Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Москваын «Зарни сӥзьыл» агрофорум ужзэ азинтэ. Отчы туэ нырысьсэ бадӟым адӟытонэн пыриське Удмуртия но. Гуртоос сӥзьыл пумозь инициативное бюджетирование конкурсэ ӵектонъёссэс келяны кулэ. Дэри черкогуртын туннэ куинь проект дасяло. Балезино ёросысь Вӧёгурт клубын 13 кружокъёс ужало. Татын котькин ас мылкыдзэ уз шедьтэ, нош вань сюлмаськонъёс но. Москваын «Зарни сӥзьыл» агрофорум ужзэ азинтэ. Отчы туэ нырысьсэ бадӟым адӟытонэн пыриське Удмуртия но. Форумлэн ужаз Россиысь озьы ик Германиысь, Китайысь, Япониысь но мукет кунъёсысь 1,5 сюрс компаниос, фермеръёс но агрохолдингъёс пырисько. Элькунмылэн адӟытонэз куноосты бордаз кыске. Отчы интыямын йӧллэсь, сӥльлэсь поттэм ваньбур, озьы ик бакча емышъёслэсь лэсьтэм сиёнъёс, зефир но пыжиськемъёс. «Зарни сӥзьыллэн» ужаз пыриське Элькунтӧро Александр Бречалов но. Туннэ сое тӥни поттон удысэз азинтон понна «Льняной союз» огазеяськонэн нимысьтыз огкыл гожтӥз. Форум ужзэ азинтэ, со йылпумъяськоз 12-тӥ коньывуонэ. Форумын озьы ик вераськон мынӥз гуртэз азинтонъя выль федерал программа сярысь но. Сое улонэ пыӵатон понна уксё кык поллы будэтэмын луоз. Сыӵе ужпум кивалтэт азе пуктӥз Дмитрий Медведев. «Комплексное развитие сельских территорий» федерал программа вуоно арысен ужзэ кутскоз. Куинь ар куспын со улсын Россиысь гуртъёсы ог 200 миллиард манет вуыны кулэ. Программа чотын уксё кутӥськоз газ гумыос кыскыны, сюрес лэсьтыны, спорт огъетъёс пуктыны, огкылын вераса, гурт инфраструктураез выльдыны. Шаермы нырысетӥосыз радын отчы пыриськыны мылкыд кариз. Ыстэмын 9 миллиард манет тыр 140 ӵектосъёс. Кӧняез улонэ пыӵалоз, тодмо луоз выль арлэн кутсконаз гинэ. Дэри ёросысь Хохряки гуртын выль программалы луыса Тепличная ульчалэсь сюресэз тупатыны ӧдъяло. Со ульчаын вань мерлыко юртъёс интыяськемын: школа, нылпи сад, эмъяськонни, стадион. Протяжённость километр. На данном этапе у нас сделаны проект этой дороги, сделано ценообразование, то есть экспертиза пройдена. Соответственно, у нас есть полный пакет документов для того, чтобы попасть в эту программу. Нош со дыре гуртоос сӥзьыл пумозь инициативное бюджетирование конкурсэ ас ӵектосъёссэс келяны кулэ. Та дыре кенешонъёс, калыкен пумиськонъёс мыно. Дэри черкогуртын туннэ куинь сыӵе проектъёс дасяло. Кыӵе, тодӥз Роман Вагинов. Зор но, кот но Дэри черкогуртысь Короткая но Ключевая ульчаын улӥсьёслы уг люкето. Угось туж сюлмаськытӥсь юанэз туннэ сэртто-пертчо: ӧдъяло сюресъёссэс тупатыны. Со понна инициативное бюджетирование программае пыриськыны малпало. Бере уг кылё бускель ульчаосын улӥсьёс но. Нашему массиву порядка 8 лет, но с дорогами обстоят дела не очень. Как правило, это направление пути, а не дорога. Поэтому мы активно хотим участвовать в данной программе. Кызьы ужа инициативное бюджетирование амал, Дэриын умой тодо ни. Кыӵе ке лэсьтӥськон ужез радъяны юртто элькун коньдэт, интыысь кивалтэт но гуртын улӥсьёс. Со выль, туэ гинэ потӥз, ми тулыс ортчытӥм таӵе инициативное бюджетирование микрорайонын Медик-2, милям пӧрмиз, сюрес лэсьтӥм. Калык кыстӥськиз. Туж трос вал, калык но люкаськиз. Али ваньзы шумпотыса, умой сюресъёс шуыса ветло. Та вакытэ калыклэсь ӵектонъёссэ но мылкыдъёссэ интыысь кивалтӥсьёс нимысьтыз проектъёсы радъяло. Азьланяз дасяськозы смета но мукет кулэ луись ужкагазъёс. Соосты сӥзьыл пумозь лэсьтоно. Кудӥз проект вормоз, тодмо луоз ни выль арлэн кутсконаз. Та амал туж трос сюлмаськытӥсь ужпумъёсты сэртыны-пертчыны юрттэ. Сюресэн гинэ ӧвӧл, школа, сад лэсьтонэн, ивортэ выль ёрос тӧро Константин Русинов. Очень интересный и правильный механизм, который основан на гражданской инициативе. И в этом, наверное, его такой главный плюс, ключевая особенность. Поэтому, безусловно, мы будем использовать и сделаем в следующем году на нём акцент. Он позволяет решать достаточно много вопросов и проблем муниципалитета. Кылем арын элькунамы 144 проект инициативное бюджетирование ӵошатсконэ келямын вал, 84-ез вормизы. Соосты улонэ пыӵатон понна коньдон висъямын вал. Тужгес бадӟым субсидилэн быдӟалаез 1 миллион манет луиз. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Удмуртиын гуртъёсы кион уллёос вуылыны кутскизы. Берло нуналъёсы Юкаменск ёросын кӧня ке учыр пусъемын. Кионъёс 11 ыжъёсты вандылӥзы. Пор гуртын улӥсь куинь ыжезлэсь кесям йыръёссэ шедьтӥз. Озьы ик тодмо луиз, кионъёс эшшо одӥгаз гуртысь кык азбаръёсы пыраллям, мукетаз куать ыжъёсты вандӥллям. Юкаменск ёросын улӥсьёс пӧйшурасьёслы вазиськизы, соос кион уллёез утчаны выро. Пыразы деревня Поровое, деревня Филимоновое, Филимоновое, Турчино и 9 ни октября син соос пыразы фермер доры Кочуковое. 11 ыж. Туэ сыӵе вал нырысь бен каль заниматься кариськоз охотобщество. Потез, видимо, кошке Кировской области. Отын каль единая диспетчерская служба тоже оповестить карыны мичак сельхозпредприятиосты, муниципальной поселениосты. Не рекомендуется ни кельтыны загонэ, гидъёсы мед пытсалозы ни. Нош Ижкар зоопаркын ньыль толэзьем пужей ветыл быриз. Кызьы ивортӥзы зоопаркын ужасьёс, учыр учкисьёсын сэрен луиз. Уйпал пӧйшурлэн ӝушысьтыз пӧртэм арбериосты резина пӧртэм сӥньысъёс поттӥзы. Соос ик егит пужейлэсь ӝушсэ кесяллям. Зоопаркын ужасьёс тодэ вайыто, пӧйшуръёсты сюдыны уг яра. Соос нунал ӵоже тырмытчисько, сюдыку одно ик чаклано арлыдзэс, вакытэз. Зоологъёслэн верамзыя, пӧйшур пиос туж чупресэсь, котьмаин тунсыкъясько, соин ӵем дыръя пӧртэм арбериосты йыръё но ньыло. Быгатӥсь нылпиослы «Тау» нимо улосвыл центре оборудование вуыны кутскиз. Тодады вайто, центр «Успех каждого ребёнка» улосвыл проект улсын кылдытэмын. Со «Образование» йӧскалык ӵектослэн люкетэз луэ. Центр толшоре усьтӥськоз, лэсьтӥськон ужъёс йылпумъяськем бере. Ижкарысь центр Сочиысь «Сириус» выллем луыны кулэ. Отчы асьме дышетӥсьёс тодон-валан люканы ветлӥзы ини. Выль оборудование центрысь валтӥсь тодметъёсъя лабораториосы вуиз. Физикая, биологияя, инкуазез эскеронъя котькуд лабораториын огдыре 18 пинал дышетскыны быгатоз. «Тау» центрысь пиналъёс сяна, тодос ужен тунсыкъяськись школьникъёс но. Трос нылпиосты кыскон понна лаборатори но дышетскон классъёс озьы ик усьтӥськозы Калашников академиын но Удмурт кун университетын. Ар пумозь 260 миллион манетлы оборудование вуоз на. Керттэм пӧзьёс но пыдвылъёс шаерысь интернатъёсын улӥсьёсты шунтозы. Удмуртиын «Твори добро» нимо акци мынэ. Огдышем сямъя азвесь волонтёръёс арлыдоослэн юртъёссылы но нылпи юртъёслы юртто. Таяз толэзе ини, кылсярысь, Ижкарысь Машиностроитель посёлокысь 300 песянайёсты но песятайёсты шуныт кузьымен шумпоттозы. Юрттэтлы куддыр кулэясько эмчиос но. Сыӵе дыръя коллективлэсь но нимысьтыз ӧнерчиослэсь ужпумъёссэс профсоюз огазеяськон сэрттыны-пертчыны кулэ. Вуэ-а интыосы юрттэт дырыз дыръя, Татьяна Трофимова вералоз. В первую очередь история болезни оформлять кариськом ваньмыз, со аслаз номереныз кариськом, собере ежедневный журналэ, алфавитный журналэ и обязательно ваньзэс пыртӥськом компьютере. Валентина Герасимова, психоневрологической элькун эмъяськонниысь эмсузэр, нырысь вазиськем пациентъёс понна кыл кутэ. Та интыын 10 ар пала тырше ни. Татчы ужаны интыяськемен профсоюз огазеяськонэ но пыриз. Кемалась ик ӧвӧл отчы аслыз юрттэтлы вазиськоно луиз. Валантэмъёс кылдӥзы пенси стажен герӟаськем ужпумъёсъя. 53 арес тырмиз, мон Светлана Юрьевна доры вазиськи, со шуиз: тӥляд пе льготады вань, 53 арес бере пе ини можно мыныны и оформлять. Вот собере отчы мынӥ, мыным веразы, и сразу оформить каризы. Быдэс арлы азьло мон потӥ заслуженный отдыхе. Нош Лариса Анкудинова эмъяськонниын ваньбур понна кыл кутэ. Солы но профсоюзлэн юрттэтэз кулэ луиз. Таяз арын корказы ӝуаса, семья секыт улон югдуре шедиз. Чыжы-выжыоссы сяна юрттӥзы эшъёссы но бускельёссы. Нош профсоюз коньдон висъяз. Нылкышно верамъя, куриськон гожтэм бӧрсьы кема ик возьмано ӧз луы, юрттэт вутозь толэзьлэсь ичигес дыр ортчиз. Туннэ эмъяськонниын 300 пала ӧнерчиос тыршо. Ваньзы сямен профсоюзэ пыремын. Котькуд ар соос пӧртэм мугъёсъя юрттэт курыса вазиськыло. Туэ 36 адямилэсь куриськон вуиз. Калыкез сюлмаськытэ льготаосъя стаж, пиналъёсты нылпи садъёсы но лагерьёсы интыян, санаториосы путёвкаос басьтон. Сотрудники, у которых бывают спорные ситуации, конечно же, они всегда обращаются в профсоюз. Профсоюз выходит к нам с предложениями либо с замечаниями. В 100% случаев все эти ситуации рассматриваются. Со сяна, Артём Школярлэн верамезъя, коллективзылэн профсоюз огкылэз Удмуртиысь тужгес усто корпоратив огкылъёс пӧлын. Улосын эмчиослэсь ужпумъёссэс сэрттон-пертчон бордын Россиысь тазалыкез утёнъя удысын тыршисьёслэн профсоюззылэн элькун ёзэтэз тырше. Татьяна Трофимова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». «Элькуновидение» конкурсын Эгра ёрослэсь данзэ туэ утёз школаын покчи классъёсты дышетӥсь. Вожвылъяськонлэн быръён люкетаз Елизавета Лекомцева беромыса вуиз. Мугез ӟеч, кырӟась Москваын вал, сое Кремле дышетӥсьёслэн нуналзылы сӥзем сӥё-дано ужрадэ ӧтчазы. Соин ик туннэ нылаш понна нимысьтыз кылзонъёс радъяськизы. Елизавета Лекомцева соосты умоен ортчиз озьыен. 19-тӥ коньывуонэ сое «Элькуновиденилэн» сцена вылысьтыз адӟыны луоз. Нош Кремле сюрес усьтӥз «Учитель года России» конкурсэ пыриськемез. Солэн Россия люкетаз потыны ӧз удалты ке но, егит дышетӥсь уг ӝожомы. Москваын адӟемез азьланяз ужаз юрттоз. Пыртыны малпасько тунсыко дистанционный урокъёс, образовательный различный порталъёс вань, кудъёсаз мон ӧй на вал, но соос мыным туж тунсыкоесь потӥзы. Но малпасько, куке но мон пыриськысал сыӵе конкурсэ, малы ке шуоно потэ мукетъёсыз шоры учкеме. «Ивор» — озьы нимаське филологи тодосъя докторлэн, профессорлэн Алексей Арзамазовлэн выль потэм бичетэз. Творчествояз кылбуръёсын потэм книга куатетӥез луэ, отчы берло 10 ар ӵоже люкаськем ужъёсыз пыризы. Алексей Арзамазов берло трос тыршиз тодос удысъя ужъёс бордын, кылбуранын бадӟым вие пӧрмиз. Соин 10 аръёс ӵоже гожъямъёссэ огазе поттыса, бичетэз выль шокчон но бурдъян сётӥз. Отчы удмурт но ӟуч кылын кылбуръёсыз пыризы. Со пушкы ара мыным вераз, шыпыртӥз, та кылбуръёсме, соин сэрен соос кылдӥзы, та книга луиз, пӧрмиз, дунне адӟиз. Со сыӵе бессознательный процесс, ӟуч сямен вераса, кылбуръёс лыкто, мон соосты гожтӥсько. Балезино ёросысь «Вӧёгурт» клуб улӥсьёс понна гуртсылэн сюлэмыз луэ. Покчиос но бадӟымъёс, егитъёс, арлыдоос ас мылкыдзыя шедьто татын уж. Уго клубын 13 пӧртэм кружокъёс ужало, соос пӧлысь ӝыныез эктонъя. Но вань сюлмаськонъёс но пыр-почгес таяз адӟытонамы. Школа бере Вӧёгуртысь нылпиос гуртазы уг дырто, бызьыса клубе вуо. Кырӟаны, эктыны, фольклорез дышетыны мылкыдзэс лӧпкыто клубысь ужасьёс но анай-атайёссы. Вӧёгурт клубын калыкез ноку уг быры. Ми кырӟаськом, тэкчаськом, спектакльёсты лэсьтӥськом. Тӥ собере концерт адӟиськоды-а? Бен. Клубе ми шумпотыса лыктӥськом, татын милям туж мылокыдоесь ужасьёсмы, ӧнерчиос соос ваньзы. Тужгес но тани Вера Аркадьевнаез верамы потэ. Вӧёгуртъёслы шуд усиз пичи клубъёс пӧлысь, соослэн гинэ хореографсы вань. Вера Корепанова татын 34 ар ӵоже ужа ни. Солэн кивалтэмез улсын клубазы покчиослы но бадӟымъёслы эктон коллективъёс кылдытэмын. Уж-а, мар-а, озьы куре уг тодӥськы. Калыклы шумпотон ваем потэ. Кызьы шуо, не падать духом. Ужалэ гинэ. Эктӥсь вӧёгуртъёсын быдэс ёроссы данъяське. Пӧртэм Россия но калыккуспо вожвылъяськонъёсысь вормонъёссы вань. Вӧёгурт ке шуо, дак сразу син азе пуксе танцевальный коллективъёс, кудъёсыз районэз защищать каро республикаын но, кунгож палан но, кытчы ке, везде ветло. Бадӟым вормонъёс нош вужмем клубын вордӥсько. Ӝыны дауръем юрт, валамон, туала улонлэн куронъёсызъя уг тупа ни. Большая сцена. Чтобы большое пространство было. Светомузыка. Жаль потэ мыным и просто егитъёс. Калыкмы жаль. Кӧня ар ми бен ужаськом ни татын, пыр озьы витимы, витимы, витимы. Пыр шуылӥзы, эн на, тань пуктозы через 2 года, эн на, через 3 года. Ёрос администрациысь лулчеберетъя кивалтӥсьлэн Елена Антоновалэн верамезъя, вӧёгуртъёслэн клубзэс выльдон сярысь вазиськонъёссы «Культура» йӧскалык проектэ гурт интывалэз азинтонъя ӵектосэ келямын, лэсьтӥськонъя элькун министерствое ыстэмын. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Туннэ понна та вал берпуметӥез ивормы. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.